Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Kalian pernah nggak sih punya ayam berjamur itu sekaligus ngorok? Ya, itu terutama pada ayam jago ya. Setelah diadu, dia kurang rawatan, mandiinnya kurang, jadi dia ngorok. Ya, ngorok sekaligus berjamur di bagian muka. Ya, saya akan berbagi tips bagaimana cara membersihkan jamur dari ayam tersebut dan sekaligus dari ngoroknya si ayam itu. Ini ngorok, teman-teman. Ngorok sekaligus kita lihat. Jamur ya, teman-teman ya. Jamur kita lihat ini jago umur 9 bulan. Ayo kita rawat. Bagaimana caranya sih? Ayo. Nah, di sini saya udah siapin saya siapin bahan-bahannya ya, teman-teman. Bahannya cuman ini yang sederhana aja, sabun colek, sikat, sama bulu, ini bekas bulu angsa, teman-teman. Kita nanti coba bersihkan ini bagian muka, terus kita korek bagian ini lehernya. Ini ayam ini ngorok udah sekitar 2 hari ini. Jadi ayo kita coba mulai. Pertama kita basahkan dulu bagian jengger. Basahi dulu semua, teman-teman ya. Kita basahi. Lalu kita pakai sabun colek. Kita sikat aja bagian wajahnya. Ini cara yang lumayan efektif untuk membersihkan jamur-jamur di bagian jengger. Kita jangan ragu untuk menyikatnya ya, karena ini buat si ayam jadi lebih baik. Kita sikat terus, ini sekitar 5 menit, atau kurang dari 5 menit pun nggak apa-apa. Lihat di sini kita ini udah lumayan jamurnya menempel. Kita lihat sini ya, teman-teman. Kita terus sikat bagian wajah. Ini bekas tarung kemarin, tarung sama kawannya di sikat terus. Nah, setelah itu udah agak mending, ini kita bersihkan sisa-sisanya, sisa-sisa jamur seperti ini. Nah, seperti ini kita basahi lagi. Ini lakukan perawatan setiap hari. Yang penting rutin disikat. Kalau seperti saya biasa menggunakan sabun colek. Nah, untuk selanjutnya kita menggunakan bulu angsa. Ini untuk membuang dahak-dahak yang ada di dalam. Kita coba bersihkan. Tuh, lihat, banyak banget sisa-sisa
makanan yang tidak tercerna. Lakukan beberapa kali, tapi disarankan setiap hari agar cepat pulih. Ya, kita lihat di sini ini sudah mulai berkurang. Ya, mungkin cukup. Setelah itu kita mandikan lagi, kita bersihkan dari bagian kepala, badan. Kita bersihkan saja, kita mandikan. Setelah itu kita jemur. Ini mungkin udah selesai, kita jemur, biarkan dia sampai kering, kemudian kita masukin ke kandang lagi. Yuk. Nah, ini sudah saya jemur ayamnya, kita lihat. Biarkan ayam kering dulu, nanti setelah kering kita masukin kandang lagi. Bagaimana sih cara tips-tips merawat ayam? Karena di sini saya juga sebagai pemula, jadi saya meminta maaf kalau ada kekurangan dalam pembuatan video ya teman-teman. Ya kalau kalian suka jangan lupa like, komen, terus share ke teman-teman dan jangan lupa subscribe. Ya, saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.